chers frères et sœurs, chers représentants des médias, distingués invités, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh et bonjour. Nou ena le plezir pou anons le piblik morisien lansman ofisiel du deuxième édition du Forum coranique des îles de l'océan Indien, FCOI, ki pou ena lie, inshallah, sa lane la, à Mayotte, du 24 au 26 juillet 2026. Apre sikse remarkab de la première édition, ki ti ena lie an 2024 à l'île Maurice, sa nouvel edision la pou mark enn etap inportan dan la konsolidasion d'enn espas rezional de kooperasion otour de lansegnman e de la transmision du Saint Coran. Le Forum coranique de l'île de l'océan Indien, li enn evennman rezional mazer ki rasanble bann zenn de l'île Maurice, Mayotte, Madagascar, La Réunion, les Comores, les Seychelles, Rodrigues, Maldives et Zanzibar. Nou osi promouvoir lexelans dan laprantisaz, la memorizasion e resitasion du Saint Coran, tout an ranforsan le lien fraternel ant nou zil. Sa evennman la, li organize par Sant Dokimantasion sur l'Islam, CDI de l'île Maurice, e lasosiasion Tanzimul Quran de Mayotte, an partenaria avek le Conseil Cadial de Mayotte, ainsi que plusieurs institutions éducatives et religieuses dans la région. San pli tarde, nou ena le plezir pou pas zot laparol Maulana Sahir Jofferali, ki pou adres nou konsernan linportans du Saint Coran. Bismillah wa salatu wa salamu ala Rasoulillah. Chers frères et sœurs en islam, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. قال الله تعالى في القرآن: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون. Allah subhanahu wa ta'ala, li dir dan Koran, sertennman nou finn desann al-dhikr, setadir Koran, e se noumem ki pou prezerv li. Apre ki Allah subhanahu wa ta'ala finn prezerv Koran, li finn fer Koran osi fasil pou memorize. Mwa dan Koran, Allah subhanahu wa ta'ala li dir, أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، ولقد يسرنا القرآن للذكر. Sertennman, nou finn fer sa Koran la fasil pou memorize. Pou ankouraz memorizasion Koran, nou bienneme Profet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, li dir, خيركم من تعلم القرآن وعلمه. Ki meyer parmi zot, se selwi ki aprann Koran e li ansegn li lezot. Donk, ser frer e ser, meyer fason pou ki nou gard valer de sa Koran la, se ki nou aprann li e nou trouv bann mwayin kouma pou promouvwar Koran dan lemond an antie. Se pou sa mem loptik ki nou trouve nou pe organiz enn konpetision eliminatwar ki pou pran plas dan Moris. E mo invit tou bann paran ki zot ena zot zanfan pe aprann Koran, pou ki zot partisip plennman dan sa aksion nob la, pou ki nou kapav promouvwar sa Koran la bien. Apre ki nou finn ekout Maulana Sahir, ki finn rakont nou enn tipe konsernan linportans Koran, nou ena le plezir pou ekout enn deziem intervenan, le frer Youssouf Djouman, prezidan de sa forum la e osi prezidan de Sant Dokimantasion sur l'Islam, ki pou adres nou konsernan vizion de sa forum la e linportans konpetision Koran. Afin ki nou ankouraz lexelans e langazman de nou bann zenn kandida, De premie de sak kategori pou resevwar bann pri finansier de 300 a 1500 ero, idantik pou legarson e lefiy. Atraver sa inisiativ la, nou lanbision, li depas le kad d'enn sinp konpetision. Sa forum la, li reprezant enn lespas de fraternite, proteksion de nou bann zenn kont ladelinkans e valoriz zot a nivo internasional. Nou swete ki atraver sa evennman rezional la, nou reysi transmet bann valer esansiel tel ke ladisiplinn, lerespe, linite e lexselans. San pli tarde, nou pou ekout konsernan vizion forum la e osi linportans konpetision di Koran par nou frer Youssouf Djouman. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasoulillah. Ser frer e ser, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Allah pe dir dan Koran, "Inna hadha al-Qur'an yahdi lillati hiya aqwam." Sertennman, sa Koran la, li gid nou ver ladrwatir, ver kiksoz ki pli bon. E alhamdulillah, tou lwanz pou Allah subhanahu wa ta'ala, selwi ki viv avek Koran, li pou viv dan enn bon lanvironnman. Lislam finn montre nou ki nou bizin travay an kolaborasion. "Innamal mu'minuna ikhwa." Sertennman, bann moukmin se bann frer. Alhamdulillah, nou finn gagn lokazion pou resevwar enn delegasion depi Mayotte, depi 2019, e bann la finn vinn explik nou dan sant dokimantasion ser Lislam, bann problem ki zot pe fer fas avek zot bann zenes, delinkans, mazorite bann zenn, zot dan labwason. Alor, zot finn reyni, zot finn trouve ki meyer fason pou kapav tir zot dan sa delinkans la, se kre enn lanvironnman islamik, e meyer lanvironnman islamik, se fer zot atase avek Koran. Alor, zot finn propoz nou pou fer bann esanz avek zot bann zenn pou konsernan enn konpetision Koran ki finn ena lie, e apre sa, sa konpetision la finn devlope an enn konpetision rezional, e la nou pe ariv avek enn trwaziem evennman de sa konpetision la ki, inshallah, pou ena lie dan Mayotte. Koran, se enn liv kot la li kre enn lanvironnman extraordiner. E nou kone enn parmi bann vizion de CDI, se kre lanvironnman islamik. E pena meyer lanvironnman islamik, se kan ou deal avek Koran. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li dir, "Inna lillahi ahlina minan nas." Sertennman, Allah, li ena bann fami parmi bann dimoun. Allah ena fami parmi bann dimoun. Qalu, bann sahaba toutswit finn dir, "Man hum ya Rasulallah?" Ki sa bann la, sa bann dimoun fami avek Allah? Qala, "Ahlul Qur'an." Se lafami Qur'an, "Hum ahlullah wa khassatuhu." Se bann espesial pou Allah. Koumadir bann VIP pou Allah subhanahu wa ta'ala. Nou tou nou kontan ena enn lanvironnman de VIP, e meyer lanvironnman de VIP ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pe dir, se kan nou pou asize ansam, nou pou lir Koran, nou pou fer bann konpetision konsernan Koran, nou pou viv ansam pandan kelke zour konsernan Koran. Alor, Koran, se enn plas kot la li kre lanvironnman, e sirtou zordi, bann delinkans ki nou trouve, nou bizin kre bann lanvironnman koumsa, e nou bizin organiz plizier bann konpetision afin ki nou kapav viv dan sa lanvironnman, afin ki nou gagn barakat, afin ki sa bann zenn la, zot atase avek Koran, e anmemtan nou valoriz sa Koran ki Allah subhanahu wa ta'ala ki finn fer nou kone ki samem meyer gid ki ena lor later. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sans doute, vizion de Sant Dokimantasion sur Lislam, ansam avek lorganizasion Ta'zim Al-Quran, se dan mem vizion, dan mem direksion. E pou fer sa konpetision la vinn enn sikse, li bon ki nou fer resortir osi ki sa konpetision la, li evalie par bann ziri internasional, afin pou garantir lanetralite, riger e transparans. sa konkour la, li ena trwa kategori, ikonpri pou garson e fi. Kategori A, sink juz, mwin de 12 an. Kategori B, 15 juz, mwin de 18 an. Kategori C, 30 juz, mwin de 25 an. Pou le kategori sink e 15 juz, nou ankouraz lapartisipasion de bann kandida ki pa ankor konplet zot Hifz Koran. E bann kandida de 30 juz, bann ki'nn terminn Koran konplet, zot bizin fini konplet zot memorizasion e osi zot pa ankor partisip dan bann konkour internasional, setadir zot napa finn al reprezant zot pei dan bann konpetision internasional. San pli tarde, nou pou ena mintnan le plezir pou ekout le frer Souhel Pierre Bocos, ki pou koz konsernan bann kategori ki nou ena pou definir li, e osi kelke regleman konsernan resitasion di Sin Koran. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alor, pou bann diferan kategori ki nou ena, kategori A, mwin de 12 an, li pou sink juz, ki li koumans depi, ouswa li koumans depi koumansman, Soura Baqara, ziska sinkiem juz, setadir Soura Baqara, Soura Ali Imran e enn parti dan Soura An-Nisa, ouswa li depi lafin, Amma, Tabarak, Qad Sami Allah, Qala Fama Khatbukum, e Hamim. Alor, ouswa le sink premie ou le sink dernie, nou pa pou kapav fer melanz. Setadir, enn partisipan, li fer, li fini prepar sink dernie ou sink premie pou kategori A, mwin de 12 an. E kategori B, li pou bann mwin de 18 an, se 15 juz. 15 juz, 15 sipara. E sa 15 juz la, si parey, li ouswa depi koumansman Souratul Baqara, li ariv ziska Soura 17, setadir koumansman de Soura 17, Subhanalladhi. E so lot kote, se ouswa deziem parti, deziem 15 sipara, pran 15, 16 a monte ziska lafin, setadir Soura Subhanalladhi ziska lafin, Soura An-Nas. Alor sa se kategori B. E kategori C, se pou bann mwin de 25 an, se Koran o konple, depi Baqara ziska Soura An-Nas, e kouma nou frer Mubashir finn fini mansione, se pou bann ki pa'nn partisip dan bann konpetision internasional kot zot finn reprezant zot pei, pou donn lokazion bann nouvo, inshallah, pran par o nivo internasional, enn o nivo. E osi, si nou pe koz konsernan tou sa bann kategori la, nou pe koz konsernan Al-Quran Al-Karim, nou bizin kone ki mod de resitasion se pou Hafs an Asim. Resitasion Hafs an Asim, e sak partisipan dan tou bann kategori pou gagn trwa kestion ki pou tire, fer tiraz o sor anonim, e lerla, dire de sak bann repons pou determine par bann ziri. E osi, nou bizin kone metriz de tajwid, li pou zwe enn gran rol ladan. Enn kote hifz, setadir pa fer okenn erer, e deziem, se bann regleman de tajwid. Alor, nou ankouraz bann partisipan pou al reviz, pou pran kont sa kote tajwid la, kote vites lir, ni tro dousman, ni tro vit, nou pou lir tajwid, ni nou pa pou lir tartil, ouswa nou pa pou lir hadr. Setadir tro vit, ni tro lant. Setadir enn vites normal e osi pou bizin enn metriz de souf e tou bann harakat, pe bizin lir so kantite ki bizin. Alor, se enn perfeksion. E nou pe rod bann kandida e bann partisipan, zot atenn laperfeksion e avek enn metriz de tajwid. Alor, tajwid ena kantite bann regleman, ahkam waqf wal ibtida, kot sa arete, kot sa repran, kot sa lev ton, kot sa bese, e osi enn armoni dan lavwa e enn zoli lavwa. Alor, tousala, li konsidere dan konpetision e, inshallah, kouma Oustaz Youssouf finn dir, sa se bann ahlullah, e zot pou resit sa Koran, inshallah, zour Qiyama, e par sa ki zot pou monte opre d'Allah. Alor, ki nou fer, nou lintansion vinn ki nou pou lir opre d'Allah, sa se enn mwayin ki nou pe kapav perfeksionn nou resitasion di Koran. Alor, وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. E ser piblik, pou zot kapav partisip dan sa konpetision la, zot bizin anvway zot aplikasion lor ladres email ki pe aparet lor lekran, setadir lecentrecdi@gmail.com, avan le 6 mars 2026, setadir vandredi le 6 mars 2026. Par laswit, bann kandida ki finn anrezistre, zot pou pas par enn preseleksion ki pou ena lie a Lil Moris le 14 mars 2026, isi mem a Lil Moris, e selman bann finalis de sak kategori pou kapav partisip dan Forum Coranique de l'île de l'Océan Indien, ki pou ena lie zwiye 2026 a Mamoudzou, Mayotte. Nou invit bann institision koranik, bann edikater, bann fami pou soutenir sa inisiativ la e ankouraz zot bann zenn pou pran par dan sa evennman istorik de larezion. Nou osi fer enn lapel spesial a tou nou bann partner pou ed nou dapre zot kapasite pou fer sa proze la vinn enn sikse. Nou remersi zot pou zot latansion. Nou zwenn zot a tre biento pou le preseleksion de sa konpetision la. A tre biento. Mersi pou zot latansion.